Amen. Vayikach et ha'egel asher asu, vayisrof ba'esh, vayitchan ad asher dak, vayizer al pnei hamayim, vayashket b'nei Yisrael. Vayomer Moshe laHaron, me'asa lecha ham hazeh, ki heveita alav chata gedolah. Vayomer Aharon, al yichar af Adoni ata yadata et ha'am ki v'rahu. Vayomeru li aseh lanu Elohim asher yelchu lefanenu. Ki zeh Moshe ha'ish asher helanu me'eretz Mitzrayim lo yadanu mehayalo. Va'omar lahem lemi zahav hitparaku vayitnu li v'ashlichehu va'esh vayetzei ha'egel hazeh